Тайӧ лунсӧ дзолюкъяскӧд виччысям ми пыр, виччысям ми пыр. Но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам, но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам, ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр. Чолӧм, дзолюк, чолӧм, дзолюк, шуам ӧтвыв ми, шуам ӧтвыв ми. Татшӧм нима передача, татшӧм нима передача. Видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті. Ваткыль, а тэнад мамыд театрысь ворсӧ? Оз. А батьыд? Ой, театрысь. Ага. Татшӧм театрысь. Но, шуам, акань театрысь. Мойдъястӧ петкӧдлӧны гортад акань театрын, а? Ой, миян акань театрын гортын весиг абу. А мый? Да со, меным юӧртісны, мый Шойнатыын акань театрсӧ мам-бать петкӧдлӧмаӧсь. Збыльысь? Ага. Ой, гажа, дзолюкъяс, мый сідзкӧ. Да сідз, дерт, сідз. Ой, а тэныд висьталісны, кутшӧм мойдъяс петкӧдлісны? Висьталісны? А висьталісны. Ой, кутшӧм, кутшӧм, кутшӧм. Ог висьтав, ог висьтав. Да кӧкдум йылысь. Видза оланныд, бур йӧз! Видза оланныд, шань да бур челядь! Ми аслам менам бабушӧн шуысь Настуккӧд локтім талун тіянкӧд аддзӧдчывны. Мойдышт, мойдышт, муса бабук, ме бура кывзыны кута. Быд мойдысьлӧн эм аслас отсасьысь. И меным талун кутасны отсасьны бать-мам, чой-вок, дед-бабъяс. Ылысянь ме локті, мойд тіянлы вайи. Пуксялӧй лӧсьыда да кывзӧй. Вӧр туйӧд кӧкдум тюрис, дедыс да бабыс дорӧ гӧститны муніс. Тюрис, тюрис. И паныдасис куысь пеля кӧчкӧд. Видза олан, кӧкдум, тэ кытчӧ тюран? Ме, кӧч, муна дедыс да бабыс дорӧ гӧститны. Муна мекӧд тшӧтш, ӧтлаын гажаджык лоӧ. Мунам да гӧститам, дедыс ордӧ, бабыс ордӧ. Мунӧны найӧ, котӧртӧны, друг ыджыд коз улысь паныд петіс руд кӧин. Видза олан, кӧкдум, тэ кытчӧ татшӧмасӧ тэрмасян? Ме муна дед да баб дорӧ гӧститны. Муна миянкӧд тшӧтш, ӧтлаын гажаджык. Кутам, кутам, ыджыд мамыс ордӧ, ыджыд батьыс ордӧ. Ӧдйӧ мунӧны, тэрмасьӧны, паныд другъяслы вӧр пиысь петіс варгыль кока ош. Видза олан, кӧкдум, тэ кытчӧ мунан? Ме муна дедыс да бабыс дорӧ гӧститны, а мекӧд тшӧтш мунӧны менам ёртъяс. А позьӧ тіянкӧд? Позьӧ, ӧтлаын мунны гажаджык. Кутам да гӧститам, дедыс ордӧ, бабыс ордӧ. Дыр мунісны ёртъяс, паныд налы петіс пашкыр вӧжа руч. Копыртчис да шуис: Видза олан, кӧкдум, кутшӧм тэ мича да шань. Ме зэв рад, мый паныдаси тэкӧд. Ме ведь важӧн нин кӧсъя сёйны. Сёя тэнӧ, ам, ам, сёя. Кӧкдумӧс ӧд ог гӧсьтӧ. Пыш йи ручысь. Ай-яй-яй-яй-яй, сёя тэнӧ. Всё равно ме тэнӧ сёя, лоӧ меным важӧн. Кӧкдумлы ми отсалам, ӧбеда сійӧс ог сетӧй. Тэ, руч, дугды ышмыны. Лок лучше мунам миянкӧд, дед да баб дорӧ гӧститны. Ладнӧ, муна тіянкӧд. Ӧтвылын ӧд гажаджык. Ӧтвылын да гӧнитім, мизӧдім да воӧдім, пӧч-пӧч дорӧ воӧдчим. Вот и воисны другъяс дед да баб дорӧ. Локтӧй, донаяс, ми важӧн нин виччысям тіянӧс. Кеккенач, кеккенач, ыджыд мамӧй сувтіс кач, пуис кӧвдумлы бырон, шуис гӧститны пӧ лок. Кеккенач, кеккенач, мунам гӧститны ми сӧч, но оз тэрмась ичӧт кок, кӧдзалас пӧ тшӧтш и дрок. Вот тадзи и помасис тайӧ мойдыс. Став бурсӧ тіянлы, дона челядь. Ворсысьясыдкӧд вайӧ тӧдмасям: Ананьева Людмила Александровна, Ипатова Карина, Лодыгина Наталья Геннадьевна, Макарова Валентина Алексеевна, Попов Сергей Геннадьевич, Попова Оксана Васильевна. А чӧскыд кӧвдумнад Некрасова Вероника. Кӧвдум мойдсӧ дзик выль ногӧн лӧсьӧдӧмаӧсь. Ага. Ой, кӧвдумыс оз пышйы дед-баб ордысь, а мунӧ на дорӧ гӧститны. Да и бӧрса пемӧсъясӧс аскӧдыс вайӧдіс. Мойдыс эськӧ кӧть и важ, висьталыштны петӧ гаж. Сійӧ абу кузь ни дженьыд. Кывзы, мойдышта ме тэныд. Мый, мый мойдан? Мойдыс шусьӧ «Кодлӧн вӧрын кольяс». Настук, пемӧсъястӧгыд мойдыд гажтӧм. Найӧ и дурыштӧны, и шмонитыштны кужӧны, и дзерӧдчыштны, дзик жӧ сідзи, кыдзи мортъясыд. Да ӧд. Вот ичӧт арлыда челядьлӧн бать-мам петкӧдласны мойд. Ӧтчыд руч да кӧин мунісны гуляйтны вӧрса туй кузя. Видзӧдӧны да сэтшӧм уна тшак петӧма да вотӧс кисьмӧма. Тайӧ ставыс менам лоӧ. Тшакыс, пуйыс, чӧдйыс, весиг пу вылын кольясыс менам. Ме некодлы ог сет. Тэныд, руч, пуктавны менсьым пасъяс, медым тӧдісны, кодлӧн вӧрас вотӧсыс. А ме шойччышта. Вай жӧ вотыштам вотӧссӧ, кутшӧм мича кисьмӧма. Сӧмын кутісны вотчыны и друг аддзӧны, мый кодкӧ быд вотӧс бокӧ пукталӧма ассьыс пасъяс. Тайӧ кодлӧн кок туй пасъясыс? Менам эм небӧг, сэні петкӧдлӧма, кодлӧн кутшӧм кок туй. Тайӧ ручлӧн, йӧралӧн, ошлӧн, а со тайӧ жӧ кӧинлӧн. Да-да, тайӧ пасъясыс кӧинлӧн. Сійӧ менӧ колис видзӧдны вотӧс бӧрся, мед некод оз вот. Вӧрад ӧд став быдмӧгыс да вотӧсыс ӧтув. Кӧин эз вермы быдтыны да видзны став вотӧссӧ. Но-ко, петласьӧй! Ставнытӧ нёръяла да пиняла. Мыйла менсьым тшаксӧ вотанныд? Ур да кӧч нерӧны да дзерӧдӧны кӧинӧс. Кӧин куталӧ. Кутны эз вермы да кулакӧн стрӧжитіс да муніс. Ур, вай водзӧ вотчам. Но-ко, мунӧй татысь! Кӧч, тэ мыйла менсьым вотӧссӧ вотан? Тайӧ менам. Ур кайис пу вылӧ и заводитіс лыйлыны кольясӧн. Ур! Тэ мыйла менам кольяснас лыйсян? И урыд веськалас юрас да кӧиныдлы плешкас петас зэв ыджыд йӧг. Дзик тэнад. И некод тэнсьыд сійӧс оз мырддьы. Кӧин ойзӧмӧн мунӧ вӧр пытшкӧ, бӧрсяньыс котӧртӧ руч да шуӧ: Став вотӧстӧ тэнсьыд вотасны, ставсӧ нуасны. Тайӧ лунсяньыс мед вӧрас ставыс лоӧ ӧтув. Мед вотӧны, нуӧны кодлы кымын тӧрӧ. Некодлы нинӧм ог шу. Тайӧ лунсяньыс вӧрас ставыс лоӧ ключ и ладнӧ. Мойдысь Мельникова Клавдия Васильевна, Уляшова Евгения Николаевна, Косолапова Валентина Васильевна. Кӧинӧн ворсіс Карпов Максим Михайлович, Кирышева Вероника Николаевна. Весиг батьясыс ворсӧмаӧсь. Ой, а нӧшта кутшӧм мойд петкӧдлӧмаӧсь? Ваткыль, мый тэ чайтан, воӧдзыс али мый театрсӧ петкӧдлісны? Ой, сэтшӧм окота лои видзӧдны став мойдсӧ. Видзӧдан! «Чолӧм, дзолюк» телепередачаысь и видзӧдан. Дзолюкъяс! А ті видзӧданныд «Чолӧм, дзолюк» передачатӧ. Аддзысьлытӧдз!